Kei te whakatika te kāwanatanga ki te tuku taputapu mate wāhine ki ngā kura o te motu, kia whai ai ngā taitamawāhine katoa i ēnei taputapu nei mō te wā o te ikura. Hei tā tētahi o Ngāi Tātou kua roa e kōrero ana mō te kaupapa e kīia nei ko te tuakoka ikura wāhine, arā ngā wāhine, ngāi ngā taitamawāhine rānei kāre he pūtea hei hoko i ēnei taputapu nei. Kei te matangurunguru ia ki te kāwanatanga i te korenga o rātou i tono wāhine iwi taketake hei tohutohu i a rātou i roto i tēnei mahi. Anei rā te pūrongo a Te Rauhiringa Brown. Koinei ngā tarau mate ikura mai tētahi kaitaunaki Māori kua roa e whawhai ana i te pōharatanga mate ikura. This is a momentous day for the period poverty movement in Aotearoa and for wāhine. We are really excited for this announcement, it's a long time coming. Inā pō whakarewa ai te kāwanatanga i te kaupapa tuku rauemi mate ikura ki roto i ngā kura o te motu kia whakakore i te pōharatanga mate ikura. We are slightly somewhat disappointed that there was no Indigenous voice or representation at the table. Hai tā tēnei kaipakihi Māori, me whai whakaaro te kāwanatanga ki ngā pānga taiao e hāngai pū ana ki te kaupapa hou. So the government have announced a pilot in the Waikato for pads and tampons only. We know, especially in the Waikato, that a reusable option is really important to a lot of our hapu there. So we don't see why socially or even economically they, the government would decide to only use disposable products. I tūtaki a Wilson ki te Minita Take Wāhine mō te kaupapa nei i te tau 2019. Then the government will be able to make an assessment during this pilot trial about what is going to have the most significant economic, social, cultural, sustainable impact when they use all options, cups, our period underwear and pads and tampons. Hei tāna, ko te tūmanako ka tahuri mai te kāwanatanga ki te whakauru i ngā reo Māori ki te kaupapa ka whakawhārikihia hei te tau 2021. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.